Гьюрметли ватандашлар, барыгъызны да гелеген Янгы йыл булан къутламагъа сюемен. Барыгъызгъа да, сизге савлукъ, бир-биревге яхшылыкъ ёрап, къошулуп юрюмеге яшавда сизге барыгъызгъа да ёрамагъа сюемен. Аявлу ёлдашлар, барыгъызны да Янгы йылыгъыз къутлу болсун. Барыгъызгъа да узакъ оьмюр, насип, савлукъ ёрайман. Мен башлап мени аявлу къумукъ халкъымны гьа юрекден къутлама сюемен геле турагъан 2013 йыл булан. Шолагъа ёрама сюемен барына да узакъ оьмюр, къатты савлукъ, шатлыкъ, парахатлыкъ, бир-биринден сююнюп, къуванып, айрылмай яшамакъны. Аявлу къумукъ халкъым, биринчилей барыгъызны да сизин Янгы йыл булан къутлайман. Сёзюмню буса сизин къутлай туруп: къумукъ халкъым, азиз халкъым, намусгъа да, къылыкъгъа да уьйренемен сагъа къарап. Насиплимен этгенимден, болсам инни сизге ярап, деп башламагъа сюемен. Я Аллагь, Янгы йылда сизге узакъ оьмюр, насип, савлукъ, йылдан-йыл шатлыкъда яшамагъа Аллагь насип этсин. Айтыгъыз, ёлдашлар, айтыгъыз, багьасы насипни нечакъы? Багьасы насипни нечакъы болса да, насипли болугъуз, насипли. Аявлу къумукъ халкъым, барыгъызны да биринчилей къутлайман гелеген Янгы йыл булан. Барыгъызгъа да уллу уьстюнлюклер ёрайман. Къаркъарагъызгъа савлукъ, ожакъыгъызгъа берекет ва парахатлыкъ бизин бютюн Россияда яшайгъан, бютюн уьлкеде яшайгъан жамиятгъа. Бугюн бизин райондан главаларыбыз гелип болмады, бираз къайгъылы саялы. Оланы атындан да, бары да Къарабудагъгерт районну жамиятыны атындан сизин къутлайман уллу гелеген Янгы йылыбыз булан. Ва бизин уланларыбызгъа, бизин къумукъ гьакъыллы, гележегин ойлашагъан яшларыбызгъа не зат буса да бир фикри къоюп гетеген бизин ата-аналарыбызгъа савлукъ ёрайман. Азиз халкъым, къыз деп къоюп оьтмесенг, сал уьстюме намусунгну алайым. Шо намусну эрлер йимик кютмесем, адамлыкъдан арыякъда къалайым. Байрамыгъыз къутлу болсун, аявлу халкъым. Сизин бир гюнюгюз минг болсун. Гьар гюнюгюз байрам йимик оьтсюн. Кёгюбюз ярыкъ, гюнюбюз шавлалы болсун. Я Аллагь, Янгы йылда барыгъызгъа да, бары да сиз оьзюгюз бошатагъан, сиз сюеген насиплеге етишмекни ёрайман. Биринчилей, баракалла, шу кюйде къуруп, чакъырып, къумукъ халкъны къутламагъа деп, шуну къуруп этгенлеге разиликни билдирмеге сюемен. Экинчилей, конечно, гелеген йыл бары да халкъгъа насип болсун яман амалларын къоюп, янгыдан яшамагъа. Бир-биревге ачув этмей, оч этмей, ишлеп, къумукъ халкъны, вообще оьзге халкъланы да огороту, топурагъы къысыр къалмасын. Шону чачып, зат этип, шондан гелим алагъан кюйде болсун. Адамлагъа ёрайман, ишде ишлеп, ишинден сююнюп, шо иши болгъан заманда шо ишин гьакъындан чыгъып, сарын айтып яшамагъа. Савлукъ болсун барыгъызгъа да, сав болугъуз. Янгы йылыбыз берекетли болсун. Гьар бир агьлю сююнюп яшасын. Биринден айыпларын, бир-бирини айыпларын гечип, бир-бирине рагьмулу къарап, арив рагьмулу гёз булан. Сонг бизин авлакъларыбыз ашлыкъдан толсун, бавларыбыз емишлерден толсун. Бизин юреклерибиз гелеген йыл шатлыкъдан толсун. Бизин арабызда ожетлик де, оьчлюк де, гюнчюлюк де, намартлыкъ да тайсын. Я Аллагь. Амин, я Аллагь. Аявлу ёлдашлар, мен савлукъ сакълав тармакъда ишлеймен. О саялы мени ёравум бир. Барыгъызгъа да къатты савлукъ, шат яшав, узакъ оьмюр. Эсиме геле, гелеген йыл шо якъгъа багъып дагъы да хыйлы абатлар аларсыз деп айтып. Аллагь рази болсун. Шунда бизин къумукъланы жыйып, шулай къумукъча биз бир-бирибизни гёрюп, къумукъча сёйлеп, бир-бирибиз булан шулай бажарывлукъ баргъа, шулай бажарывлукъну сиз этгенге эсе кёп сав болугъуз. Гьалиги заманда къыйын тапмагъа бир уллу юртну да, гиччи юртну да тап-таза къумукъча сёйлеп болагъан кюйде. Шону учун сизге кёп разилигимни билдиремен. Янгы йылда бизин къумукъ халкъгъа яхшылыкъ, савлукъ ёрайман. Арив байлыкъ булан яшамагъа насип ёрайман. Бизин халкъны арасында бирлик болсун. Бизин барыбызны да арабызда тюзлюк болсун. Сав болугъуз барыгъыз да. Гьакъ юрекден мунда олтургъанлар, сизин барыгъызны да, узукъда бары да къумукъ халкъыбызны гьакъ юрекден къутлайман етип гелеген янгы йылыбыз булан. Йылдан йылгъа да эсенликде, аманлыкъда етишмеге Аллагь насип этсин. Йылларыбыз, йылларыбыз, нечакъы йыллар болса да, арадан оьтеген къутлу болсун, бири-биринден дагъы да яхшы болма умутлу болсун ва яшавгъа шолайына чыкъсын. Кёп сав болугъуз, 100 яшагъыз, тюз яшагъыз. Барыгъызны да къутлайман гелеген янгы йыл булан. Янгы йылыгъыз насипли болсун. Янгы йылда бары да шу бу йыл болгъан яхшы затланы артдырып, янгы йылда дагъы да яшама Аллагь насип этсин. Уьйлеригизде яхшылыкъ болсун. Бир-бирибизге сююнюп, бир-бирибизни макътап юрюмеге Аллагь насип этсин. Бир йыл гетди деп пашман болма тюшмейдир. Бу йылны да кёп яхшылыкълары бар эди. Азиз халкъыма, уллусуна, гиччисине гелеген йыл узакъ оьмюр, насип ёрайман. Айрыча айтма сюйгеним, гьали Къарамандагъы Таргъулар, Кахулайлар, Алипюргенлер, уланлар мурадына етсин деп ёрайман. Бары да къумукъ халкъгъа мен ёрама сюемен парахатлыкъ, мадарлыкъ, савлукъ. Аявлу халкъым, агъаларым, къызардашларым, барыгъызны да къутлайман гелеген янгы йыл булан. Янгы йылда ёрайман шат оьмюр, савлукъ. Барыбыз да бир болсакъ, айтыв бар къумукъларда, халкъ бир болса, эл тувар деп. Шо саялгъа юрек булан ёрайман халкъыма бир болуп, элни тувдурма. Сав болугъуз. Бугюн янгы йыл булан къутлайбыз. Бары да къутлавлагъа къошулабыз. Кёп арив сёзлер айтылынды. Мунда жыйылгъанлар, мени гьисабымда, бары да халкъын да сююп билеген, миллетни оьктемлигин де оьр этеген адамлар жыйылгъан. Узакъда ёрайгъан заманда аявлум, азизим деп халкъыбызны гьакъындан айтылынды. Гьакъ юрекден айтылынагъан сёзлер эди. Ёрама сюемен, бизин вакили болуп депутатлар болгъанларыбыз да, гьакимият къурумларыбызда олтургъанлар да, районланы башын тутгъанлар да, шолар гьукумат ягъындан главалар деген учун, шолар жамаатны башы, шолар да бизин халкъыбызны шу кюйде сююп, халкъына белинден егилип къуллукъ этме бажарса, бизин халкъ белгили болуп, арасына Солтанмут чыкъгъан халкъ, дагъы затын айтмагъына таманлыкъ эте. Шо заманда бизин халкъыбызны оьрлюгю де дагъы да кёкден кёкге етишежек. Базар аралыкъланы кёп заманында, дагъы да ёрама сюемен, далаплыкъ болма герек зат, жанаварлыкъ деген затны, я Аллагь, бизин халкъгъа бермесин. Билим, тарбия, адиллик болмагъа гьар ожакъда насип болсун. Аявлу къумукъ халкъым, азиз къумукъ халкъым, биринчилей етип гелеген янгы йылыгъыз булан барыгъызны да къутлама сюемен. Эгер де биз сюймейген затлар болгъан буса, шу эски йылда шоланы да къоюп, янгы йылгъа янгы умутлар булан, янгы хыяллар булан чыгъып, эсен-аман бизге етишмеге, дагъы да шулай кёп янгы йылланы бирче къаршыламагъа Аллагь насип этсин. Бизге бир-бирибизни шулай яхшылыкъ гюнлер себепли болуп ахтармагъа, бир-бирибизге юрюмеге насип болсун деп айтма сюемен. Чтобы вы почаще собирались и искренне всё-таки любили друг друга. Мы воистину красивая нация, добрая и из благородных. Мы должны всегда это помнить и на самом деле любить искренне друг друга и почаще собираться. Хорошее настроение, расположение духа сегодняшнего дня, чтобы на долгие года сохранились. Спасибо, что вы есть. Баракалла, Сакинат. Озокъда, йылгъа да янгы йылгъа эсенлик, аманлыкъ булан етишмеге гьар бусурмангъа да, гьар къумукъгъа да, гьар дагъыстанлыгъа да Аллагь насип этсин. Гьар янгы йыл бир янгы умутлагъа етишмеге, янгы сююнчлени гёрмеге, янгылыкъланы сезмеге бизге Аллагь этсин. Аявлу халкъым, бугюн гьакъ юрекден бизин районну, кёп миллетли районну халкъыны атындан шу бугюн юрюлюп турагъан жыйын саялы сизге оьзюбюзню баракаллабызны билдирмеге сюемен. Биринчилей, бизин район башчысы, муниципальный образованияны башчысы Салавов Жамбулат Шапиевични атындан, район администрацияны башчысы Загир Гажиевични атындан гьакъ юрекден сизге янгы йыл булан къутлап, шоланы ёравун айтмагъа сюемен. Сав болугъуз, бар болугъуз, узакълы оьмюрлю болугъуз, гьар заманда да бай болуп яшамагъа Аллагьу Таала насип этсин. Мени бугюнгю муна шу мажлис оьзюмню яш йылларымны, комсомол йылларымны, шо йылларда биз этеген муна шулай огонёк, шат ахшамланы эсиме салды. Шону булан бирге мен оьзюмню яхшылыгъыма шунда гелип олтургъанлы да чомулуп тураман. Сав болсун, баракалла билдирме сюебиз. Ким буса да биревню башына шу ой гелгендир, бугюн муна шунда барыбызны да жыйма да жыйып ёлукъдуруп, шулай шатлы бизин ёлукъдурмагъа. Миллетим, халкъым, бар болугъуз, бай болугъуз. Аявлу ёлдашлар, мен айтма сюеген булай сёзлерим бар мени. Бугюн гете, бугюнню арты булан тангала геле. 2012-нчи йыл гете, 2013-нчю йыл геле. Сен сюйсенг де, сюймесенг де, шо гюн геле. Гьаригизни юрегигизде бар муратларыгъыз бар сизин. Сиз сюйсегиз де, сюймесегиз де, шо муратлагъа биревлер ювукъ болажакъ, биревлер шо муратларына етежек. Аявлу ёлдашлар, Къумукъ тюз бир уллу оьзен. Шо оьзенни биз сакъламагъа герекбиз. Къумукъ тюзню оьзенин гьар эр гиши. Гьали шу бугюн бу сагьат шу этген иш бар чы, бизин Иса инибиз. Шу Къумукъ тюзню оьзенин сакълай деп айтма ярай шу улангъа. Муна гьана шу ягъымны эретуруп оьзенни сакълай. Йырылма къоймай. Йырылса, яда сув ала, яда бир харбузлукъну патапургъун чыгъарыкъ къая оьзен йырылса. Йырылма къоймай сакълайгъан уланлар тарыкъ. Бизин къатынгишилерибиз кимлердир олар? Лампа ярыкъларыбыз бизин. Аявлу ёлдашлар, булай айтыв бар. Гелип сабан саларбыз, сюйген къызны аларбыз. Къумукъ тюз агъач къомуз, къыллары кёп чюйюнден. Мен дюрюмен, мен дюрюмен, сюйгенимни чырагъын сёндюрюмен. Шолай уланлар шунда олтургъан, шолай уланланы савлугъундан ичемен. Вёрегиз, къумукълар, оьзенлеригизни сакълагъыз, йырылма къоймагъыз. Савлугъугъуз, янгы йыл булан сизин къутлайман. Янгы йылыгъыз къутлу болсун. Йылдан йылгъа яхшылыкълар булан яшайыкъ. Берекет, татывлукъ, къатты савлукъ бизин халкъгъа. Къумукъ театр къумукълар саялы ишлей, сиз саялы. Биз сизин кёп сюебиз, сизин учун ишлейбиз, сизин учун барбыз, сизин булан байбыз. Сав болугъуз. Гелеген янгы йылыгъыз булан къутлайман. Сизге барыгъызгъа дюньягъызда парахатлыкъ ёрамагъа сюемен, янгы йылыгъыз булан къутламагъа сюемен. Я Аллагь, янгы йылыгъыз къутлу болсун, я Аллагь. Агьлюлеригиз де, я Аллагь, бир-биригизни англап яшагъыз. Дагъы да яхшы яшамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Аявлу къурдашлар, мен бугюн бизин азиз халкъыбызны оьзден уланларын, оьктем къызларын гелеген янгы йыл булан къутламагъа сюемен. Къой, бизин гьар къумукъ ожакъда татывлукъ болсун. Гьар адамны юрегинде сююв, сююнч артсын. Ожакъларына берекет болсун. Халкъымны бугюнюнден эсе тангаласы ярыкълы болсун, шавлалы болсун. Мен бугюн Анвар Гьажиевни шиърусундан бир нече сатырланы эсгермеге сюемен. Сен магъа аркъа йимик, мен де сагъа аркъаман. Аркъамдан аркъанг тайса, аварман деп къоркъаман. Къой, гьар къумукъ, Анвар да айтгъанлай, бир-бирине аркъа-таяв болуп, биригип, татывлу яшасын. Насипли болсун халкъыбыз. Барыгъызны да бир дагъы да къутлайман. Аявлу халкъыма Мен ёрайман насип, савлукъ, оьмюр. Гьар азбарда, гьар ожакъда яшланы кюлкюсю болсун, берекет болсун, савлукъ болсун, насип болсун. Я Аллагь, бар да шу дюньяда бар яхшылыкълар мени аявлу халкъыма болсун. Аявлу ёлдашлар, «Ёлдаш» газетни редакциясыны къуллукъчуларыны атындан сизин гелеген Янгы йыл булан къутлайман. Гьар адам гелеген яшавгъа, гелеген Янгы йылгъа уллу умутлар булан яшай. Шо умутларыгъыз яшавгъа чыкъма Аллагь насип этсин сизин. Аявлу ёлдашлар, Янгы йыл, эски йыл деген шу аралыкъны мен англамайман. Заман агъып турагъан оьзен. Уллу оьзенни токътатып йиберип, гьали шу эски йыл, гьали шу янгы йыл башланды деп айтып болмай. Адамны яшаву да шолай. Мен янгы йылда ёрамагъа сюемен шунда олтургъанлагъа да, телевизордан къарайгъанлагъа да. Бу йыл бир сюйген бир сюйгенни уьстюне етишип болмай къыйнала къалгъан эки гьашыкъ, я Аллагь, я Аллагь, гелеген йылда бири-бирине ёлугъуп, къучакълашып, насипли болсун. Неге тюгюл, бары да яшавну башы сююв. Сююв яшасын, сююв. Аявлу ёлдашлар, аявлу къумукъларым, мен гьали ойлашдым. Йырларыбызны да устасы Йырчы Къазакъны бир нече керен китаплары чыгъып тура. О китаплардагъы йырланы заманына тарыкъ охумагъа, тюбюне гирмеге де, маъна берип де. Тек шонда бир йыр бар. «Заман гелир» деген йыр. Бизин къумукъ халкъыбыз шо Йырчы Къазакъ ёрагъан бек уллу яхшылыкълары да булангъы шо яхшы йыл ёлгъа чыкъгъан. Тек неге буса да ойлашайсан, неге етип битмей тура экен шо Йырчы Къазагъыбыз бизге багъып йиберген заман? Мен эсиме геле, шо бизге багъып гелеген яхшы заман, шатлыгъындан шаркъ этердей заман яяв аякъдан чыкъгъанмы экен деп эсиме геле. Етишип болмай турадыр. Гелигиз, ёлдашлар, гелеген йыл сама шо бизге етишеген заманны шатлыгъын этмеге де. Бугюн булай жыйылгъанлар, Йырчы Къазакъны йырында булай язылгъан: «Биринчилей бирликни болдурагъан заман геле», — деп айта. Насип болсун бизге гелеген йылдан башлап, арги йылгъа чыгъармагъайлы, чыкъмайлы, оьктем болагъан кюйде заманны къаршыламагъа. Шолай ойлашаман. Къыйын девюр деп айтсакъ да, шу Янгы йылны байрамы бир заманда да алышынмай. Шат кюйде, сююнч кюйде, яшлар да, уллулар да биринчи сююне туруп къаршылай. Сююне туруп яшама насип болсун гьар заманлар барыбызгъа да. Сав болугъуз. Ассаламу алейкум, къумукъ халкъ. Биз гелдик Къаягент районундан шу жыйынгъа чакъырып. Гелеген 2010-нчу йыл бизге де, сизге де, барыбызгъа да бек пайдалы болгъанын сюемен. Барыгъызгъа да савлукъ, узакъ оьмюр. Гелеген йыл шу болуп турагъан байрамны шу организаторланы чакъырма сюемен бизин районгъа. Бизде уллу дом культура капремонт этилип тура. Иса, сени чакъырабыз гелеген йыл новогодний праздникни бизин районда. Шу бары харжны биз этебиз, бизге гелигиз. Зайнулабит Батырмурзаев аскерин жыйгъынчагъа анасындан сорай: «Аскеримни къайсы миллетлерден жыйсам яхшы экен?» — деп. Анасы айта: «Ал булан яшыл арив ярашыр, гёкню де къошсанг, гёзлер къамашыр. Шолай арив гюл байламдай гьар бир миллетлерден жыйылгъан мени энем жая Къаягент районум. Арив юзюм татывлу, ал байракълы, оьрдеги гюндей ярыкълы, айдай сынчылы, юлдуздай арив исси саламын, Къаягент районну, биз сизге алып гелгенбиз». Дагъы да алай бизин Къаягент районну ёлбашчысы Гамзаев Илмутдин Магомедовични атындан да биз сизин гелеген 13-нчю йыл булан къутлама сюебиз. Сизге къатты савлукъ. Игит къумукъ халкъ, къочакъ къумукъ халкъ. Биз сизин барыгъызны да Къаягент районну загьматчыларыны атындан къутлайбыз. Сизге савлукъ, барлыкъ, эркинлик, байлыкъ ёрама сюебиз. Сав болугъуз, бар болугъуз. Уьюгюзге яхшылыкъ, гьюрметли къумукъ халкъым. Мен Дагъыстан радиону къумукъ редакциясыны, ва оьзге редакцияларыны атындан сизин Янгы йылыгъыз булан къутламагъа сюемен. Гечегиз юлдузлу болсун, гюнюгюз шавлалы болсун. Бу йылда барыгъызны да уьйлеригизге берекет гелсин. Насипли болугъуз. Парахатлыкъда, бирликде, татывлукъда яшамагъа Аллагь насип этсин. Мен бизин къумукъ халкъымы гелеген Янгы йылыбыз булан къутлайман. Узакъ оьмюр, шат яшав ёрайман. Йылдан йылгъа да эсен-аман етишип, гьар заман биз бирче болмагъа Аллагь насип этсин. Аявлу къумукъ халкъым, билемисиз, мен сизин арекден де сюемен. Шо сюювюмню башын чечилмесдей тюемен. Къызыл юртну атындан мен сюемен къутлама шу Янгы йылман. Янгы йылда ёрама сюемен савлукъ, насип, шатлыкъ. Я болажакъ Янгы йылда бары да ойлашагъан муратларыгъызгъа етишме Аллагь насип берсин. Сав болугъуз. Гьюрметли аналаш халкъым, къутлайман сизин етишип гелеген Янгы йыл байрамыгъыз булан. Ёрайман сизге, барыгъызгъа да насип, татывлу яшав, артыкъ савлукъ, узакъ оьмюр. Йылдан йылгъа да шулай бирев-биревню англап, къуванып яшама Аллагь насип берсин. Бар болугъуз. Сав болугъуз.